Lasirans Sekirite Nou Priyorite, zordi nou pou koz lor bann infrastriktir routier ek linportans ki zot ena pou nou sekirite. Souvan, kan ena enn aksidan, nou blam kondikter ouswa veikil. Me nou bizin osi realize ki leta bann larout, signalizasion, markaz, pasaz pieton ek lekleraz piblik zwe enn rol esansiel dan sekirite tou dimoun lor larout. Boukou dimoun servi nou larout. Enn sinp neglizans, enn pano mankan ouswa enn markaz efase kapav ena bann konsekans grav. Me nou osi bizin konpran enn kiksoz ki inportan, mem avek enn meyer infrastriktir, aksidan kapav arive si nou pa adopte bann bon konportman. Respe signalizasion, limit vites ek reg de sirkilasion res responsabilite sak izaze. Aprezan, nou pans nou davantaz lor bann pwin esansiel lor sa size la. Anou ekout Barlen Mounsamy pou plis explikasion. Alor, zordi nou pou koz lor enn koz daksidan lor larout. Alor, touletan nou ena tandans pou blam laspe le sofer, laspe imin. E dayer, li pa manti, parski nou kone 90% daksidan li koze par bann erer imin. Me nou ena 10% daksidan ki koze par dot fakter. Par exanp, nou ena fakter linfrastriktir. Linfrastriktir, li konpri de bann larout, markaz lor larout, pano de signalizasion e osi lekleraz lor larout. Alor, nou pa bliye ki si nou larout li an move eta, alor la, li kapav provok bann aksidan, sirtou pou sertin tip de veikil. Si nou ena boukou bann ni de poul lor nou larout, li enn tre gro danze pou bann de rou. Sirtou an set peryod diver, kot la nou ena enn pli long der dobskirite, e si lapli pe tonbe, bann ni de poul, zot ranpli avek delo, la, le kondikter, li pou tre, tre difisil pou detekte kel profonder larout la, sa ni de poul la ete, sa kapav dezarsonn sa otomobilis la. Alor, li osi tre inportan kone ki si nou linfrastriktir li pa bien eklere, la osi sa kapav provok bann aksidan. Nou ena lapar de responsabilite sofer kot li bizin redwir so vites, me enn larout ki pa eklere, li bizin bien ena so bann signalizasion. Parski kan nou far, li tap dan bann pano de signalizasion oubien markaz lor larout, dan enn fason li kapav gid nou e compensate sa mank dekleraz la. E nou pa bliye osi, si nou larout, li ena bann markaz ki fek fer, kan lapli tonbe, sa lalign blan la, li vinn tre glisan. E la, li reprezant enn tre, tre gro danze pou bann de rou. Alor, la, bann kondikter de rou, zot bizin bien konsian de sa. Nou an peryod diver, nou pou ena boukou lapli. Alor, kan zot pe roule, evit sirtou zot roul lor bann larout ki fek fer markaz, kot lapintir la, li fek fer e li pou glisan, e sa kapav okazionn bann aksidan. Nou ena osi bann larout kot la, nou kapav gagn, nou ena bann larout kot ena delwil bann veikil ki finn tonbe, ena bann kamion ki ena bann fos karter, kot zot delwil tonbe lor larout, e sa li vinn enn matier gliant kot li kapav okazionn bann aksidan. Nou pa bliye osi ki nou ena bann dodann ki pena markaz. E nou ena osi bann dodann, kouma nou kone dan lalwa, kan ena enn dodann, nou bizin ena bann pano de signalizasion, advance warning sign, e osi enn warning sign lor dodann la pou montre kot dodann la ete. Mintnan, kan nou ena bann dos d'âne ki markaz inn fini ale, e dan nou get pano, pano osi pa trouv pano advance warning, ni pano de pozisionnman, sa li reprezant enn tre gro danze, sirtou dan bann plas kot larout li pa eklere. Alor, bann sofer, zot bizin fer tre, tre atansion. Deryer sak aksidan, ena enn fami ki soufer ek bann lavi ki boulverse. Alor, bann lotorite konserne pran konsians de linportans bann infrastriktir routier ek nou servi zot korekteman. Larout apartien a nou tou. Sak desizion ki nou pran deryer enn volan ou kom enn pieton kapav fer enn diferans ant lavi e lamor. Mo retrouv zot lasemenn prosenn dan Sekirite nou priyorite. Mersi e bonn sware.